j'ai vu ta nuit. C'est comment ton prénom? J'ai reçu là, Pablo. Pablo, on est avec Pablo là, il avait froid aux mains là. Ah ouais, mon gars. Réchauffe-toi, on fait un petit feu là. Ah, vous êtes chaud. Ça vient d'où? Ça vient d'où? C'est combien de temps qu'il vient combien ça? Eh les gars, je vous mens pas. Eh il fait trop froid. Wesh wesh wesh. Eh le feu il fait trop du bien. Eh, j'ai les mains, elles sont congelées. 3000 mètres d'altitude mec. On était là-haut, gelé avec presque rien. On a trouvé un peu de bois, juste de quoi faire un petit feu. C'était pas grand chose mais pendant quelques minutes, on a oublié le froid. C'était simple, mais vrai.